Сӕ тӕмӕны бацыдысты зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр объекты. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц фенын 240 объекты. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ ӕмӕ цавӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг ис рейды рӕстӕг? Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объекттӕ сабыргай цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ. Лермонтовы номыл уынджы ивынц хъармдӕттӕг трассӕйы хӕтӕл. Йӕ дӕргъ у фӕндзай метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуындвӕнд кӕнынц дыууӕ бонмӕ. Рагӕй ацы хӕтӕлтӕ бамбыдысты тӕвддонӕн ӕмӕ отопленийӕн цы хӕтӕлтӕ цӕуынц хӕдзӕрттӕм, уыдон бамбыдысты ӕмӕ сӕ ивӕм. Кӕцыдӕр участоктӕ дзы нал бӕззынц, мӕнӕ сӕ нут уӕхӕдӕг, мӕ сӕ ивӕм ног хӕтӕлтӕ дзы вӕрӕм. Цӕмӕй зымӕгы нӕ цӕрджытӕ ма стыхсой, уый тыххӕй уыцы куыст сӕ кӕнӕм абон. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр абалц кодтой Спутник хъӕумӕ. Федтой сӕйраг хъармгӕнӕнтӕ, ӕдӕппӕтӕй стыртӕ. Сӕ фӕрцы дыууын авд бирӕфатерон хӕдзары ӕмӕ иу рӕвдауӕндон тавынц ӕмӕ тӕвддон дӕттынц. Ныртӕккӕ дзы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц иу хъармгӕнӕн, куыстытӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ фӕуой. Ацы котельный дӕтты авд ӕмӕ ссӕдз хӕдзарӕн хӕдзӕрттӕм отоплени, стӕй тӕвддон. Ныртӕккӕ нӕ котелтӕ иу ис капремонты. Ацы къуыри кӕд нӕ уӕддӕр ӕй ног къуыри уыдзӕни цӕттӕ. Ӕмӕ зымӕджы нӕ поселокы цӕрджытӕ уыдзысты хъарм бынӕтты. Экспертты къамис ма федта Шмулевичы номыл цы хъармгӕнӕн ис, уый дӕр. Пайда дзы кӕны дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары ӕмӕ цалдӕр объекты. Куысты фӕткмӕ гӕсгӕ аиппытӕ дзы нӕ рабӕрӕг. Республикӕйы сӕрдар нын уый бабар кодта, информаци сӕмбырд кодтам Минжикы хайӕ дӕр, теплосеттӕй дӕр ӕмӕ се ппӕтыл дӕр ӕрзилдзыстӕм общественный палатӕйы кусджытимӕ иумӕ. Ахӕм котельнитӕ тынг бирӕ и. Нӕ мониторинг нырма йӕ райдыдта, фӕлӕ нӕ зӕрдыйы дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр котельнитӕм ӕркӕсын, сӕ теплотрассӕтӕм, адӕмимӕ аныхас кӕнын. Кӕмӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕстытӕ дӕр уыди, хъарм сӕм нӕ цыди, хъарм дон сӕм нӕ уыди, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр базондзыстӕм, цы сарӕзтой теплосеттӕ, цӕмӕй ацы зымӕг сыл ахӕм бӕллӕхтӕ мауал ӕрцӕуа ӕмӕ цӕмӕй хъармдзинад чи у, уый уа алы хӕдзары дӕр ӕнӕ перебойтӕй. Мониторингы рӕстӕг цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕной, уыдон бахӕсдзысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадмӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуой ӕнӕкъуылымпытӕй ӕмӕ нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.